Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarensa Mujlis Curar báiyain, beci beci cúkuriya añárar koumor hókkor báiyain ókkol, onora koumor mafator mazé abas dódde, yíanor mazé beci beci cúkuriya gorir. Allah tabaraka wa taala onorare háyat doroz lamba gorí douk, aram biaramottu mahfuz rakók, hamanir mazé borkot douk. Hámica dua gorí roba iín onorálla. Zendilla abas dór, héndilla abas iín zetir din foijjonto rain no fai, etir din foijjonto onorá diyat táko. Eklasor niyote, bútore hasara rakí, ottú zodi abas dódde óile hín buzá za. Toi híyar fore aijja ekkán hósusi Rohingyar báiyaindóre buzíbolla buli óro ekkán Bormar hókumotor babote hotá hoiyúm. Yián fúniyóro beggúnottú dilor mazé gola foribó. Añí honó hotá zani de manúic no bái, báiyain, añí uggúa pablik hísabe demakor mazé Allaye ziyán diyé híyan mocuwara didde onoráre. Toi Zomin Thung hoóde zibá niki asé yá, híba Min Aung Hlaing olla matir yá. Toi héndilla uggúa maincór zubanottún aijjó foijjonto ki neeler? Ítara bóle añáráre bálai gorédde, Rohingya de asé military lor, Rohingyar de asé kina ehón fuaindóre military lor hátiyar der, en hoiyóre uggúa abas der diya. Iín Rohingyare zulum goríbar uggúa rasta banai der fán lager. Onorá Rohingya koum beggúne báfiba. Kiyá koum ibá genocide háiti háiti ibá goru moicór dóilla giyé goi. Ibáttu honó ekkán ehsas nái. Hétolla fura Rohingyare yián báfiballa hotá hoóidde. Zomin Thunge aijjó foijjonto Muslim, Muslim gorédde. Hítattu yián nái de, Muslim hoóde yián ki cis? Hé elom man tattú nái. Muslim kiyólla hoódde íte? Aung San ore hótom gorí feli, mari feliyóro, e Rohingyare de asé, gulam banaibólla tará uggúa kanun banaiyé. Kanun híbar mazé Rohingyare gulam banai félaiyé. Kiyólla? Aung San e hoóidde tuli añíle bottarar mazé tottú honó tara no lager, feni no lager. Tuli añíle bái bái, tui president boni faribi, añí boni fariyum. Ó Abdur Razak loiyóre zura hatu hítara zindigi azadi ainil hítara ariya. Tóile aró ki? Tuli añíle biya cádi fuda goríyum. Biya cádi fuda óibo. Héng hoi 10-20 bosór foijjonto biya cádi fuda óiye. Yián baki accíl. Rohingya koumottú military accíl. Tóile báiyain, iín ónor fore ítara de asé Aung San ore kotol gorí, baade Rohingya koumore hók no dibálla tará kanun aijja 75 bosór lóti, kanun bañdíyore zulum gorí gorí aiyér diya. Genocide gorí gorí aiyér di. Ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána. Ne Win bóle ek cóçak bic hái faitto. Kiyá honíkka ducmoni gorí no fare fán. Ekkíni, ekkíni, ekkíni háite háite ek cóçak hái faitto. Toi yián Ne Win hoçé giyói, óde meçir tole gólai foribó. Ó Min Aung Hlaing, ó Zomin Thung, tuáñrattú óde military za foribó. Allah uggúa asé, tuáñra yó zano zano né? Tuáñra yó óde baf Adamor fuain no né? Añára yó baf Adamor fuain no né? Forók óiye de din loiyóre. Tuáñra beggún buzó, Allah eggúa asé de yían zano, mogor no mano de. Hétolla tuáñrar zaga jahannam. Hétolla Min Aung Hlaing ore hoóir, Zaw Min Tun ore hoóir de. Tuáñra eggúa president, tuáñrar zubanottú aijjó foijjonto forikká awaz neelor. Tuáñra añára Rohingya koumore hátiyar diyóre militari banar buli hoi duniyare fúnor. Kiyólla fúnor de? Ó genocide goijjé de yían, genocide goijjé de yíanor ziyán niki elan goijjé, yíanore norom goríbolla goródde. Tóile Rohingya koumore hók sára, dec sára, gulam banai baade hátiyar don mani tará loiyóre Mog loiyóre ducmon banaibólla torika banai diyó de, tuáñra honó bálai goródde dahá no zar. Tui zodi bálai goittí buli, sobse foila Rohingyar hókkan Rohingyare de felaiti, Rohingyar hók ziyán le felaiyó síyan de felaiti. Aijjó foijjonto tuáñrar bútore nafaikka hotá, forikka hotá. Mogore Rekhain Pirini hoór, yíanore Arkanore Rekhain Pirini hoór, Pirini banai diyó. Toi híin genocide goijjé de tuáñra noó niki? Arkanore Rekhain Pirini banai, Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu Mog loi zai, bec gorí, Rohingya koumore baáre nela di, 20-40 lak, uitarare Thairensa banaiyó. Aijjó foijjonto hoódde Rekhain Thairensa. Musolmanore hoódde Muslim. Muslim mani ki? Islamor dormo mano yari. Tuáñra Buddhist mani ki? Hé? Fattór fuzo yari. Allar naforman ókkol ri. Tui híyan no buzódde né tui? Aijjó foijjonto duniyaire de asé sobban dódde, duniyai no buzér. Tóile añárar hók, añárar right, añára age militari accílam, ehóno militari, añárar zobin añára soliyum. Tui Rohingyar hók ziyán le felaiyós yían elan sára de fela. Ó Rohingya, tuáñra Thairensa. Rohingya hoó de ibá Thairensa. Hétolla tuáñrattú Rohingyar awaz no neledde. Muslim hoiyóre ki gorí faribi tui? Fara fara de asé, 50 gór, 30 gór, inore de asé ki nam Muslim kessú likkós. Ar unore Bangali likkós, ar unore decsára likkós. Hín honó Rohingyar damic ókkole, elómdar ókkole zanai dil né koumore? Dalalor fuain zin niki lidaror nam dóróra, bar mulukor mazé Rohingya, Rohingya buli hoi hoi, thái bañdi bañdi koumore besibolla, e nafakor fuain. Tuáñra kiyamot bor duniyait to endilla beizzuti óibo, háliya moronor fore jahannamot za foribo. E Rohingya besoiya, kaferor fuain. Tuáñra musolman hoile guna óibo? No musolman, no kafer. Etolla dalal ókkol zin asó, onoráre maincé gail kiyólla der? Tuáñrar uore kotol wajib óiye, fura koumore gola haçi félaiye de etolla. Nationality sára gulam, nationality sára, koumiyot sára gulam banai félaiye de etolla. Amerika loi zaibolla rasta gorí diyo, UN loiyóre. Híba dalali goródde, tuáñra dalali hoór. Tui ín kiyólla goródde? Tuáñra amattú lidar boni faribá? Ar hodún maiyafuain magi ókkol hodún asé? Duniyair mazé zaiyóre, Ruáingar nam diyóre, magiya gorí óliyo de asé ki nam hoó, tarár uzu goríbolla. Uddír magi ókkol. Tuáñra Ruáingar lidar boni faribá? Te hétolla hoóidde, Min Aung Hlaing ore hoóidde, tuáñra Ruáinga koumor zodi, Ruáingar hók zodi defélot dóile, tuáñrar loi añárar loi honó kisimor kina fitina nai. Tuáñrar dormo tuáñra manogói, añárar dormo añára maniyum. Arkanor zominore añára sóoliyum, tuáñra Rengunottú táiyore añárar hókumot goijjó. Añára tuáñrar razai maniyum. Tuáñrar hókumot gorí, hókumotor ain mozin mazé soliyum. Añára tuáñrar hókumotor ain no salo, zulum goijjó de, dhahati goijjó de bana. E hotálla fura Ruáingare awaz diyóre Min Aung Hlaing ore de Zaw Min Tun ore hoóidde, ó Ruáinga Thairensa, tuáñra zin baár mulukor mazé neeli giyói, tuáñra hókkan añí lefélailam, añí fura duniyaire zanaiyóre tuáñrar hókkan tuáñrare defélailam, tuáñra Ruáingga táiransa, tuáñrar decór mazé tuáñra gólou bái, 6 macór bútore, 9 macór bútore. Héen zodi hoiyóre ze abas lodde óile, rifuzittú rifuzi goni goni tuttú loi zana foribó. Bañali honnúa híin añára zani, Ruáinggaye zane. Ruáinggattú beggúnottú zaga zobin asé. Zar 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 bíçar mazé tete zaiyóre gór bañdibó de. Cánti ói zaibó buli. Tui yá Mogore de asé, Bangladecóttu, Nepalottú, Indiattú golaiyóre, bec goríyóre, tarare táiransa buli hoór, Rekhain táiransa hoór. Hé? Rekhain táiransa. Rekhain fiñçi banai diyós. Añáráre gulam banai diyós. Aijjó foijjonto tuáñrar zubanottú ze gulami hotá, añáráre gulam banaibó de, banaiyó de, híanor hotá aijjó foijjonto neeler. Tuáñra keéngori koumolla, añárar Ruáingga koumolla bálai goríba? Hétolla ziín tuáñra dhaidhóñr asó, onorá húciyar gorí abas do koumolla, koumor uore. Duniyaye fúnedde, iín zaner beggún. Zodi añára Mog adde Ruáingga diniwa zodi borabor ódde óile héçe fitna no óibo de. Yá zodi Mogore zodi tui táiransa bani loiyódde óile, añáráre zodi Bañali banai gulam banaiyódde óile, honódin fitna hían no furaibo. Hétolla zodi tui zodi añárar hók, añárar rait zodi no dodde óile, tottú Arkanor zominottú neeli zai foribó. Híano mani lois. Ruáingga koum eddóm mori zaibói de. Anóile hók rait aá foribó. Añára Mogore fatta no di. Mogore añára ducmon no banai. Hín ziín Mog accíl decór bútore hín añárar bái baf ói. Ziín baár mulukottu goillé, hín dahái sur bodmaci hín añára táki no dim decór mazé. Añára saf gorí félaiyum. Tuáñra sur dahái bodmaci baár mulukottu golaiyóre, tarare táiransa banor. Hé? Ruáinggare Muslim, Muslim, Muslim kanun íba hone diyó? Íbar nam asé né, Muslimor nam ki? Hían buzgói age, duniyaittú age, leila goríyóre Muslim hoó de hían ki ciz? Hían age buzíyóre baade toi hotá hois koumor muntu. Ói zomin thung, toré hoóidde. Golot kam no goris. Toré, tuáñrare añára beizzuti no gorí. Kiyá tuáñrattú iman nái, tuáñra goru mucór dóil, tuáñrare beizzuti no gorí añára, kiyá tuáñra no buzó de. Hétolla tuáñrare buzáidde. Toi buzíyóre amol goríyóre torika hín banaibó buli acá gorír. Assalamu alaikum.